Wadidaw. Widih, ada benda-benda yang berlumpur. Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Widih. Oke teman-teman, kita pindahkan ya satu persatu ke dalam keranjang sini teman-teman. Widih. Kita mulai dengan ini dulu teman-teman. Wadidaw, apa ini ya? Wih, sangat besar. Wadidaw, benda apa ini? Widih, gokil sih. Wadidaw, mantul sekali. Widih, keren ya. Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, mantul sekali. Wow, so cool. Widih, gokil sekali. Wow, nanti kita bersihkan menggunakan air bersih ya teman-teman. Wadidaw. Lihat ini teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan ke dalam keranjang. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wehehe, air bersihnya sudah ada nih. Widih, kita bersihkan dari ini dulu teman-teman. Apa ini ya? Wehehe, ternyata mobil balap. Widih, keren ya. Taruh situ. Yang ini apa nih? Wehehe, ternyata helikopter polisi. Widih, keren sekali. Kita lanjut yang ini teman-teman. Apa ini? Wehehe, ternyata motor cross. Widih, gokil. Taruh situ. Kita lanjut yang ini teman-teman. Wehehe, ternyata bulldozer. Widih, keren sekali. Taruh situ. Lanjut yang ini teman-teman. Apa ini ya? Ternyata mobil polisi. Widih, keren sekali. Taruh situ. Kita lanjut yang ini teman-teman. Apa ini ya? Wehehe, ternyata bus telolet. Widih, keren. Taruh situ. Kita lanjut yang ini teman-teman. Wehehe, ternyata mobil ambulan. Widih, keren sekali. Yang ini apa nih teman-teman? Wehehe, ternyata tank baja. Widih, mantap sekali. Kita lanjut yang ini teman-teman. Wow, apa ini ya? Wehehe, ternyata kapal laut. Widih, mantap sekali. Taruh situ. Wow, yang ini apa ya teman-teman? Wehehe, ternyata mobil F1. Widih, cepat. Yang ini apa ya teman-teman? Wehehe, ternyata kereta api. Widih, mantap sekali. Wow, yang besar ini apa ya teman-teman? Wow. Wehehe, ternyata motor balap, motor GP.
Mantap sekali. Taruh situ. Kita lanjut yang ini teman-teman. Wih, ternyata pesawat terbang. Widih, gokil. Yang ini apa teman-teman? Wih, ternyata mobil damkar. Wadidaw, mantul. Yang ini apa teman-teman? Wih, eskavator penggaruk tanah. Wadidaw, gokil. Yang ini apa teman-teman? Wih, ternyata motor polisi. Widih, gokil sekali. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Wih, ternyata bulldozer. Widih, lihat ini teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semua ya teman-teman. Jangan lupa di like dan di subscribe teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.